Mwaramutse ndi muri taxi ndiko nja kuri hotel i Sydney. Haze iminota mikeyi nururutse indege. Hariho ibintu mbona vyahinzwe cyane, haraheze nk'imyaka 2 ntaje Sydney. Ikintu kimwe mbonye cyahindutse nuko ubu bintu vyabaye automatize vyose. Nibaza ko vyo atari vuba mugabo igihe naheruka kuzana uranzana n'umuntu adafise passport yo muri kano karere bigatuma tuje gutonda ku mirongo. Mugabo se passport yo mu bihugu bimwe bimwe nta mirongo utonda. Jewe nshitse hano ata muntu akoze kuri passport yanje, nta muntu numwe yigeze akora kuri passport yanje gushika kuri no saha. Haba kuva aho nuriye kuri aeroport wasanga check in bijya bakoresha mu kwinjiza mu gutanga za passport za electronique. Nshitse na hano mu gusohoka aeroport ya electronique no kukuraba visage kamera, hanyuma ikajikurika ukagenda aze muri yatano yegereye aeroport. Nico bituma hari umwijima. Does this channel have a name? This tunnel, does it have a name? Okay, yoje ko ndiko ndavuga kuri video. Anyway, ico ni cambe nabo donc ibintu biri automatize, nta muntu numwe no kubwira ko nize shikano ta muntu arakora kuri passport yanje. No kuvuga hajya ushikiriza imizigo kuri aeroport ugenda nta muntu aba hari, ni ubuhari ukaduga hejuru no kuduga hejuru ukagenda aho usohokera, aho winjirira, aho uja gufatira indege. Ibyo vya immigration n'ibiki nta muntu yarahari, vyari bo babare mugabo hari passport ziri express. Ino tano ni ndende, hanyuma ndi muri tunnel, hanyuma ugize usoza aeroport ni hariho tunnel ndende. Nako ndabaza niba izina ryayo sindayisoma. Hanyuma ushije kandi Sydney haba hari iyo automatique ushiramo passport ikaguha resi, kafata ifoto yawe ukagenda kuri gate isohoka, ugasohoka ata muntu akubaje ngo nyereka passport yawe. Gushika n'ubu donc nta muntu arakora kuri passport ndasohotse. Icyakabe cyahindutse nuko Uber ni systeme imeze nk'iya taxi mugabo urayihamagara ubuse app kuri telefone, hanyuma ukavugamo aho uri ugashiramo aho ugiye, igaca irondera umudriver umushoferi ari hafi, agaca yemera avyemeye agaciza kugutora. Mugabo kuri aeroport isine muna vyarahindutse, hari umurongo ahubwo umuntu yarabaye Manila. Kuri aeroport y'Manila ko bigenza nico bita Grab, naho nyene ubanza okay biratandukanye gatoyi. Mugabo ko nabonye urasaba lift, urasaba donc urabwira Uber aho uri naho ugiye, hanyuma ugaca wereka inomero cyaguha ikode inomero 6 ukaje ugenda ahantu hari umurongo. Ni kuri terminal 1, uwurukiye kuri terminal 1 utomboye ni juste hanze nta kuri guratambuka, hanyuma ugaca ubereka iyo nimero, baca bakwereka imodoka ujamo. Ntabwo aba ari necessairement imodoka iri kiratembera mu gisagara kiza kukurondera kujya Uber isanzwe ikora. Très intéressant, nasanze bimeze neza. Ino tano ni ndende, tano y'iminota 3 sinari nkunze kuzibona. Anyway, ikindi kandi bino bisagara baguma bubaka. Uno musi uhaherutse hameze uku, ejo bukeye usanga hameze ukundi. Niko bimeze na aeroport aho nuririye, na hari haize amezi atari menshi ngiye gemberuka kuja simake hari muri September, hari mu kwezi kw'icenda, ariko ugiye usanga hari ibintu vyahindutse nyene kubera baguma bubaka, abantu baguma bagwira canke aeroport ziguma zubaka izindi system. Anyway, anyway tugiye gusohoka tunnel. Nivyo bintu vyahindutse. En fait technology nibaza ko abazungu ibafasha cyane ko ubuzima buba bworoshe. Uri kuraraba bijya bintu biba kuri aeroport y'Ubujumbura vy'ukuri gurashwana n'abantu muhangana, ino nta bihari nta na gatoyi. Nka OBR ino nibaza itoza amataxi hano muri Australia, narayibagiye Australian Taxi Authority menga ni eto. Ntabwo usanga ihari, ntabwo ibiri ku aeroport,
nta mataxi utangira, nta makoro utangira kwa aeroport. Sinumva igituma kuri aeroport bajaho, I don't know, sinumva ikintu OBR ikora kuri aeroport in any case. Uko nzi nta gihugu ndasangamo office y'abatoza amataxi kuri aeroport, but I don't know, sindamenye bakora. Mwaje avuga ibyo bintu byo kwoma ngo muri ko murahangana n'abantu bakwatsa ibiture bagize ibi nibi. Umuzigo wanje nta n'umuntu yigera gukora ko, nigakeje umuzigo bawukora ko. Mu bisanzwe iyo utembera mu bihugu bimwe harimo ibintu babuza ko winjiza cyangwa bisaba kubideklara, notama ibintu by'ibifungurwa cyangwa waragiye ahantu muri farme, musa no guproteja industry yabo, industry primaire bita primary industries, no kuvuga uburimi n'ubworozi. Ico gihe waragiye ahantu ukaba en contact y'ibikoko nko muri ferme canke ahantu nkaho, canke ukaba uzanye ibintu byo kurya, ibintu bivuye ku bikoko, ico gihe urabideklara. Rimwe bavuga ngo bite, kenshi bakubwira ko bita bogenda vyirinde ivyo bintu kugira ngo sinirwa ndadeklara, bica biguganya imirongo yo gutonda. Ivyo tabifise pe, nkuko nabivuze nta wundi muntu musura nta muntu umwe muhura. No kuvuga jewe nubwo nayo kuba ntazi icongereza nk'akarorero, ntacyo vya kuba bintu kuko sinigeze mvugana n'umuntu n'umwe, vyose zari machine uzi gusa uko bikorwa, ukagenda uko wikiza imashini uko ikubwiye, c'est fini. Donc technology irafasha abazungu gukora ibintu ku buryo butomoye. Ugacura abantu uyu muntu w'itaxi nta kintu namubwiye, no kugira iyo application, hanyuma application bagafata numero bakakwereka fata ijya modoka, c'est fini. Ushatse murashoboye kuganira, ushatse ntimuganire. Umugabo ntavyo kuharira ibitiro birimo ibiciro ndakizi kuva nkiri hariya ndakizi, kandi cya generatinzwe na application. Voilà. Bon, sinzi ko yazimiye, mbona ari kuraba kuri map. Okay, baba bafise map uko biri kose ntibazimira. All right. So Uber in Sydney has changed a little bit. You don't call the driver, you just wait for them there, right? Sorry? The taxi, the Uber, you just wait there. You don't wait for the app to signal you. What did you say? I saw you were there. You weren't. Uber didn't ping you from a distance. You were just at the airport. Yeah. Okay. Because in many cities. Uber X. Oh, that's Uber X. Yeah, Uber X. Okay. So if I wanted the Uber, I would have to wait for the guy to come along. I did not know about the difference about the Uber and the Uber X. I always see those two on the app, but that's good system. Don't have to wait. Okay. Aba baraba rimwe gusanga araba migra kenshi na kenshi batakunda kuvuga in any case. Okay, ngomvye ndabe iminota bifata. Bose ndigira ntwaza imodoka muri kino gisagara ca Sydney. Usuye ko muri Australia ngo barakaze amafines, barakunda guca amafine, ugiza gakoza kataba guca amafine. Mbokeje na kesho gatemba nta kamaro kubera amafaranga yo gukota imodoka. Swifise famille nini yo gomba gutembereza. Usuye ko na famille uba urashobora kuronka uba irimwo intebe zitanu, abantu benshi nta famille abantu batanu mamufise. Usanga bizimbutse gukoresha aya mataxi / Uber canke transport public, ugeranije no gukodesha imodoka. So je sinkuze gukodesha kuva hazirize Uber, kera hakiri taxi byaba bigoye kubera nk'ubu vyakunca nk'ijana, muganiza ko vyanciye $55 gutyo. Urumva ko atari menshi cyane ugeranije nuko wari gukota imodoka ugacirondera parking. Surtout imodoka mu gisagara vyino na parking ubu ikura yirihira. So nico tuma ntatwaza imodoka muri bino bisagara ndiko ndatembera. Okay, sawa, reka mugira umunsi mwiza.